uraqinak aparañ munxa, jupakiw dueñosiñ munxa, todo paspach katusiñ munxa. Varias cuadrículas, ukham jupanakax apantxapxi mineronakax, hermano. Ukat nanakaxa mä k'as sayt'asxapta, janiw munxapti. Ukuk maneratwa nanakaxa actualización de datos técnicos uk lurapta, hermano. Entonces, uka luratax janiw jupanakar gustxit, hermano. Ukasti jupanakar molestoxiwa, mä qhawqha hermanoxa, jawaljañ munapxitu, paro t'aqjañ munapxit comunidadpasa. Ukuk maneratwa nanakaxa jutapta anchhit urasana, janiw ukhamax wakiskaspat, hermano. Porque jiwaspur, nanakpur ñanqhachasiña, janiw ukax razonäkit, hermano. Ukir hermanonakax nax rukt'awiñ muntwa, concesión minera luririnakäkaruxa, rukt'añ munta de que janik ukanak amtapxaspati. Comunidadpasax mayakipstxay. Mä sap titulon, mä sap papelanikipstxay, hermano. Entonces, uk nanakaxa waqaychañ munapta, janiw nanakax abandonañ munapti awkinakaxan, taykanakaxan uraqipa. Ukawa mä amtaxa utji nanakan. Mayasti, hermano, utjarakiwa. Mä qhawqha hermanonakaw mä amenaza al doctor Justiniano Apaza Flores. Juparuwa mä k'a jan wali arunak apnaqxapxi, vidapampi todo uñkatxapxi, hermano. Ukir hermanonakaru na sañ muntwa, mä garantía personal jupax doctor Justiniano Apaza Flores ukar churarapatxitaspa. Jan ukham uñch'ukipxaspat, porque jupaxa mä suma aptawiya comunidad, cuando jupax autoridadäkan ukhax, hermano. Jupasti aptawiwa actualización de datos técnicos. Uka nanakar munapxapint ukanak. Por ejemplo, nanakax anchhitaxax, hermana, nayasta akhama edadanixtwa, janiw nax titulun todavía incorporatäks, hermana. Y nanakax munaptwa título incorporasxaña y también wawanakaxar ukhaytawiñataki. Entonces, ukuk maneratwa mayamp sawiya, hermana, munaptwa garantía personal para el doctor Justiniano Flores Apaza, este. Uk nanaka munapta, doctora. Entonces, a ver. Walik. A ver, kullakar archurarakiñän, hermana, kamisaki arumt'asiñän, sutimampt'ayañäni. Walikiw, hermana, naya propio de provincia Pacajes, comunidad Pasa, estancia Vizcachani, uksa tuqitaya visit'ir jutapxsma, hermana Carla, aka, Jallalla, hermana. Y aka Radio San Gabriel emisora wali sum katuqt'i, aka nanakaru ukxat arunt'awirista, jupanakar mä jallalla churawirista. En sí, ukhamaw, hermana, naya aclart'awiyaw, maymaraw jiliri mallkunwa, hermano Justiniano, nanaka visit'awiyapxsmawa, aka maymar septiembrena, y naya ukhamarakiwa sullkapayätwa, y con sus 10 sullkas estaba aquí el hermano Justiniano. Ukat ukhamaw nanaka actualización de datos uksaru mantawayxapta INRA tuqumpi, janiw nanaka kuna tuqurus uka jupanaka saneamiento simple sapxiw aka hermanonakaxa, janiw nanaka uk lurawayapkta aka hermano. Wali jupa actualización de datos técnicos uksaru ucht'awayapta, pero jupanakaxa akankiw papelanaka, hermana, akhamanakaw aka minatxa uñsuwi. Pero janiw ukanakax ukhamaki luraskaspat aka papelanakax janiw uñjat'asmas, hermana. Jani jupanaka akax por sí qillqaskaspat aka papelanakax nax uksirist, ¿no? Entonces, jupanaka aka hermanonakax uksat jiyaru alkatawayapxi aka Qoricala siw uka empresa pacha uka gobierno tuqit, ¿no ve? Ukar, ukachixa ukanakax qullqi inas jupanakar churat, ukham sisxiw maymarax, kar jawsayxapxitu nanak jilirir sullkanakpampachar, ukan constituyasipta nanakax, ukan sisxiwa nanakax mä suma, wali suma alt'ayti, ukham churatawascha, si, ukat jamaw jichhax akanakax janiw, yasta uka actualización apaqañ munxapxi, aka hermano Justiniano jiliri, janiw mä centavos irsuwikiti ni sullkanakata ni baseta, akan qhanañchiwa, aka hermano sutip siristma, Rogelio Roque siwa, mä 2000 anchhitax pagantxappacha autor INRA-rux, ukha ukist aka papelax sasaw akat qhanañchani. Pero janiw nanakar mä centavos irsuwayapkitut aka hermano, ni baseta ni autoridad sullkanakat. Jall ukhamaw jupax jilira autoridad jama maymarax. Anchhitax hermana, minarut mantantañ munapxi, minaru mantantañ munapxi. Akan apanitata mä documento siwa, Plan de Trabajo de Desarrollo, Cooperativa Minera Aurífera Qori Qala Limitada, jay ukhamat. Uksaru sarantapxi, pero akax katuqt'ataw presentatataynawa, akaxa 5 de junio de 2017, hermana. Jay ukham siwa, presente akaxa documento de la copia fiel de original sarakiwampi. Ukha inas yatiyawayapchi, ukhatpachat aka jan walt'äwix sarantat utjaway. Utji, hermana, entonces chiqa jupanakax ak maymarax yasta constituitasxañ munan, hasta dos consolidación, ya me voy a posicionar, siw mina, ukat chiqa ukhamarjamaw aka hermano Justinianox sayt'äwi, jupa wali p'iqini, jupa ukham yatxatt'ata, hermano wali, con su dignidad, janiw jupanakjamäkit, akham difamkit, aka hermanor wal difamt'apxam, maymarax aka medio de radiot max ist'awayt, pero janiw tiempo utjkänti, jutañatak seguido, entonces, ukhamaw jichhaxa, ukham amenazampi todavía uñkataraxapxitu, nanaka wal arst'asipta anchhit esta comunidad, estancia Vizcachani. Jani mantantkit janicha? Ni trámitex sarantiwa, jichha jupanakaw ukar wal upunt'asix, wal upunt'apxixta, ukar sapüru sart'apx, no sé, aka hermanonakat kawkhatpin qullqisitupis irst'asipxchi, janiw ukham sarnaqt'añjäkit, hermananakax trabajt'asipta, sapüru arst'asipta, ukham sarnaqt'apxarakta, hermano, uka wali llaki, jichhax aka minanxa mercurio, ukat kunanaks ust'apxanixa, mä río Mauri jutapxitu, uk q'al contamint'anipxitan, jichhax maymarax ukhamarakiw markampix socialización lurapta, nayaw ak ist'awayxax si uka markaxa, pero janiw comunidad reunión ukan qhanañchawayxiti, ukarux na llamad lurt'iristwa, qhawqhanis río Mauri tuqin qamasiptan anchhit hermanas, hermanos, mä llamad lurt'irist naya, jupanakax estado de alerta lurasipman, janiw maymarat pastos aliwayxiti, jichha aka mara janiw truchas utjit, ni maya wayst'asin, yasta contaminasinipkiw. Jichha jumanakax janiw aka mina mantaniñap munapktati. Janiw munapkt, hermano, kawkst'apxas nanaka. Janiw caloranus awant'añjäkiti, ni kunas, akanrakiwa, akhamarakiw kullakaxax mä jakañpi tukt'awi, charañanxa mä químico apapxän, ukhat lucht'awiw kullakaxaxa, y jichhürkam janiw kuns wawanakpas kunas katuqt'asiwikit, nada, ukhamaru kullakaxax jakañpi tukt'awi, janiw nanaka uk uñjañ munapkt, hermana Carla, porque ukhamaw may minax q'al posesión tomawayani, ukhaw jaqix sartañäni, tiyunaka, tiyanaka, jumanaka, ukhaw unxtasipxä, pero tarde va a ser. Desde ahorita nosotros nos pararemos de ahí, jan aka min mantayxañäniti, jan akham wilanak wartaw uñjañäniti, akham kullakaxa jiwt'awi, waw anarpawi, janiw taykjamaxa respondeñjäkitin, inaw tiyasktansa, tiyusktansa, jall uk naya qhanañcht'awayañ munirista, hermana Carla, ukhamaw jichhas wawanakpas mä lurt'anipxiw charañana, pero no a la contaminación, sas uka mina aljantirinaka, ukham arst'apxakiw, ladopar sayt'at ukham uñjtat naya, ¿no? Pero estos hermanos, mä que se tomen la mano al pecho. No, no haremos eso a la comunidad. No va a ser a la comunidad nomás, sino va a ser todo. Río Mauri haya llegado todo hasta Lago Poopó, ukampiw río Desaguaderoampi jaqthaptaniwi, contaminacionax sarantawayaniw, hasta donde purt'an provincia, hermanos de provincia Aroma, jumanaka. Lo mismo sayt'asinipxam, akhamaw, aka hermanonakax contaminación de agua, uka jupanaka mercurionakamp, kunanakamp lurt'apchin, juk'amp dañiñ lurt'apxani. Umarux quri, quriw hermanita. Quriw nanak tuqun utjawi, ukachax, ukaxa comunidadankiw, comunidadankaskañpa uka qurix, janiw khitis kawkis uk llawq'añapäkit. Jupanakakïkitix comunidad pasax 186, cuatro propietariopta, ukat dos agregados, uka mä juntukipta, uka derechos realar ingresat, uka mä papela. Cha nanaka uka actualización lurt'xañän sasinsa, aka hermanoxa sayt'awiwa, jupaxa kunjamti tukapkitu, autoridad originariaxa, sapa mayniru, janiw obligadokiti, janiw alatäkiti, jupaxa corresponde jupar ukaru, ukhamarakiw jupax respondewi. Chaxa ukham amenazanakam nanakar lurapxit, uk walnax reclamt'asiwit, hermana. Kullakar archurarakiñän, hermana, kamisakar umt'asiñän, aski jayp'ukipan walik purt'antax sutimamt'ayañän. Walikiwa, hermana Carla, nayaxa purt'antwa khaysa provincia Pacajes, tercera sección Calacoto, ayllu Pasa, estancia Vizcachani, uksa tuqit purt'anta, hermana. Primer lugar, nayax arunt'añ muntwa aka Radio San Gabriel, khitinakati irnaqt'apta, taqpacha jilanaka kullakanakaru. Aka radio wali isch'ukitapiniw, hermano. Ukhamakipanxa arunt'añ munaraktwa khaysa ayllu Pasa uksa tuqiru, nanakanxa mä jiliri kullaka irpxart'askiwa, kullaka Maruja Chávez, Jupaw anchhita mä jiliri kullaka a los 86 propietarios, 186 propietarios, jupar irpxatt'apxit anchhitax. Jupaxa uñacht'ayatawa mä suma thakhi, entonces sarantaskama kullaka Maruja, jumax jan ch'am jiwt'ayasimti, y sarantaskakim sasin jupar ch'amañt'awita. Ukhamarakiwa arunt'añ munaraktwa a los ex autoridades, maymara irpxatt'apxituwa, jiliri, hermano Justiniano Apaza. Jupa jilaxa, ayllu Pasa, estancia Vizcachani uksataw. Jupaxa mä abogado, y jupaw maymarax irpxatt'apxitu mä thakhi uñacht'äwiyi, mä Vizcachan jilana wawapa, aymar jilana wawapa, ukhamaw aymar kullakan wawapa, ukhamaw jupax. Entonces, janiw khitis jisk'achkaspati, janiw khitis humillkaspati juparux, porque jupaxa mä abogado agrario, nanakarux wal sum uñacht'apxitu, entonces juparu arunt. Ukhamaraki a los 11 sullkas maymarax jupanakax trabajt'awayapxiwa, wali sum trabajt'awayapxi. Entonces, ukhamaw mä autoridadax trabajt'añapax, porque janiwa mä contrario ukan nanakax munapkarakti. Ukhamäkipanxa, hermana, nayax sañ muntwa ayllu Pasa. Wali riquezanip nanakax, porque jutjapxituwa quri, agua mineral, turístico, ukhamaraki Iglesia Adventista, Colegio Jorge Zarco Kramer, ukhamaw nanakan jutjapxitu, wali riquezanip nanakax. Y hermana, uksiskipanxa, jutjiwa, uka taypinxa, mä qhawqha jilanak contradecipxituwa, nanakaxa, aka hermano Justiniano abogado mant'awiwa actualización, ukampiw nanakax mantantap maymarax, porque jani nanaka documentonikapti, porque nanakan uraqixaxa Corona de España uksat alataw. Qurimpi qullqimpi nanakan tatanakaxa alt'awayatayna. Entonces, nanakan tatanakaxa sapuninwa janiw chichillakas mantkistaspati sasina. Entonces, ukaru nanakax sarantapta. Ukhamäkipanxa kullaka, nayax sañ muntwa jichhaxa, wali contrario jutji, mä ni siquiera 10 jilatäkis uka jilanakax, aka radio tuqiris purt'anipxiw, hermano. Ukat nayax sañ muntxa, kunapachkamarak akham jisk'achasiñ jupanakax, kunpinra munxapxista jupanakax, qur aljantasiñ munapxi, jupanakax thaqhapxiwa, apetitos personales, jupanakakiw bolsillasiñ munapxi, comunidadat uka riquezanak aljantasin, hermano. Ukatwa nayaxa wali colerataw anchhit urasan purt'anipxta, porque jani nanakan abogadoxar jisk'achapkaspat, abogado agrario jupax. Entonces, amenazanakaw jutji, juparux jiwayañ uñkatapxi, kunamanaw, celularaparusa, números privados, ukanakamp jawsapxi, reunionanakansa uk paylasipxi, hasta chhaqtayxañän sasin. No, hermanos, ayllu Pasa, estamos bien unidos. Jichhaxa, khitinakati sarantapxtax, wali unitapta ayllu Pasax, wali jach'apta nanakax, hermano. Janiw khitis humillkaspat, hermanos de ayllu Pasa, jiwasax uñt'asktanwa, jiwasaw mayoriatana, jiwasaw sarxartana, reunionanakansa uñjastanwa kunjamätantiw. Janiw dejsnati akham jiwasan abogador humillar, hermanas. Hermanos de ayllu Pasa, na jumanakaruw anchhit urasan awist'anipxsma, ukham amenazataw. Hermana, jichha kaminax autorización utjita akham uksa taypita? Janiw autorizacionax utjit, porque suyt'ayiwa, aka abogadorkiw nanakax maymar sullkanakaw suyt'ayir sara, hasta akham purikhurir, uka lugaraxa Tikirani sata, ukaruw puri akham, y ukar suyt'ayirix taqpach sullkarakiw sarantawi aka abogadompi. Entonces, jall ukat, cha uka mina aljirinakapi cha anchhitax ukham amenazaskix jupanakarux hasta abogadorux hasta ukatayxañäni, chhaqtayxañäni, ukat mantxañäni minar, jall uka jupanakax munapxix, hermana Carla. Nayax sistwa, una garantía daremos, garantía mayiptx chaqa aka abogadotakix. Ayllu Pasa, jiwasaxa, mayiñasaw taqin garantía. Jichhati kharsaru, kunati pasani, abogadoxaru, abogadosnarux, hermanos de ayllu Pasa, kunati pasanix, ellos son los responsables. Khitinakatixa, jupanakax anchhitax amenazapkixa, jupanakaw primeros responsables ukhamapxani. Hasta de su familia, hasta de su esposa, de sus hijos, de su hermana. Kunati jupa familiar pasanixa, y comisión, jutjapxarakitu ayllu Pasa, nombrt'asitux juparakiw comisión, unos cuatro, cinco hermanos, hasta charañ tuqut jupanakax mantapxi, ukanakax chaq comisionankipxi, jupanakarutixa, kunax pasanixa, directamente responsables jupanakaniw, hermanos. Janiw nanakax ukhamak dejasipkati, como ayllu Pasa, uka jilanakatakixa, no va a haber perdón ni olvido nunca. Nuestros hijos y nuestras hijas y nuestros hermanos Siempre vamos a recordar esto, hermana. Nayaxa uksawayañ muntxa, anchhit urasxanxa nayax wali colerataw jikxatasta, janiw khit sum trabajir dejañ munapkiti, porque akataq patak maranakaw nanakax suykatawayapta, título apsusxañän sasin. Pero janiw uk lograwayapkti, y aka jilatapiniwa abogado agrario uñañt'ayapxitu akhamar sarantañän sasin. Entonces, ukat nanaka mantapta actualizacionampi, y uñt'asxapxarakta lindero, lindero, kawkhatas, kawkhatas nanakan uraqinakaxax. Janiw llakisiñax utjkistut, hermanas, hermanos, inaw k'arisipxi INRAru mantani kuna, kuna división, particionaru, janiw ukäkit, hermanas, jiwasax consolidación ukaru mantxtan, hermanas, ya, ukampixa jiwasax wali suma documentanixañäniw. Y wiltam sawiyañ munaskakta, hermana. Si es que algo te pasani, aka este abogado Justiniano Apaza y su familia, su hermana, ese comisión, ellos van a ser los primeros responsables. Ese para que conozcan, hermanos de Ayllu Paz. Jall ukna sawayañ munta, y gracias, hermana Carla, aka micrófono mayt'at. Gracias, walik, hermana. Walik, walik, señora. Mayni jilatar archurarakiñän. Hermano, kamisaki, sutimamt'ayañän, jumankiwa. Bien, hermana. Bueno, agradecitwa katuqt'apxistawa. Bien. Na agradecipxsmawa Radio San Gabriel. Bien. Entonces, nanakax ukhama jutapta, Walik, arst'askakiñän, hermano. Ya, hermana. Nanaka Pasat jutapta, provincia Pacajes. Pacaje. Ukat comunidad Pasa. Y nanakax Vizcachaniptwa, ukat kamisti sapki ukhama, ukhamaru jutapta, abogado mä uka janipi cuentox walixitix, ¿no? Entonces, ukat nanakax jutapta akaru, porque seguramente qullqiy katuqappachax uka amenazanirinakax, ¿no ve? Entonces, kunatsa, a ver, amenazapxaspax, jiwayañ munapxaspa. Janiw walikiti, nax siristwa, garantiy churapxaspa sasa. Oh. Ya. Walik sañän, hermano, ¿sutimasti? Roberto Apaza. Walik jilata Roberto, jallallt'atatawa, jilanak kullakanak ukhamat aruskipt'askaraktan, jilanakamp kullakanakampi, provincia Pacajes, municipio de Calacoto, ayllu originario Pasa uksa taypit. Jupanakax kamsapxis, janiw nanakax mina, kuna mins munapkti, minas ukanakaw nanakar walipin yanqhachapxitu, medio ambiente ukarus q'añucharaki, janiw llawq'atäkaspati uka jawiranaka, uraqinakaxa, uka minas taypinakata, ukata wichax nanakax mayt'apta, mayni arxatiri sarakiwa, jilatatakisa kun amenazas ukanakay katuqapchispan ukhamat qhanañcht'awayapxaraki. Ukatakiw jichhaxa garantías uk nanakax thaqhapxarakta sarakiw, jupanak pachpatakis ukhamarakiw garantías ukanaks thaqhapxaraki, jan uka jan walt'äwinakax utjañapataki, kuna tuqisiñanaka, jan wali arunak inas katuqapxchi, jall ukhamat qhanañcht'apxampi, ukhamakipansti, jichhaxa inasanaka jistanwa mina ukaxa, mä autorización ukax utjchiti, kawkhantix akax sañäni utjapxistu mä institución sat uñt'ata, akax Autoridad Jurisdiccional Administrativa Minera, jall uksa taypita, AJAM, jall ukankirinakaw nayraqat uñakipt'apxañanakap jilanak kullakanaka. Mä autorización utjit uksa taypita, janich utjkit taqi ukanaka. Jiwasanakas autoridades originarias, mama t'allas, khitinakas jakasipxaraktan municipionakasan, provincianakasan, ukat mayj mayjak uñanaqapchi, mineronaka mantantirjamaxchi ukaxa, wakisiw uñakipt'apxañanakas, kunjam kawkhats juti, khitinakas lurasipki, uka uraqinak unuqiyasipki, jan ukasti jawiranakchi unuqiyañ munapki, jall uka tuqinakata utjañapaw mä autorización aka AJAM, jall uksa taypita, aka gobierno central, jall uksa taypita. Jantim utjchi ukaxa ilegal, ukhamaspayampi, ukhamakipan ukanakaw yaqhip pachanakaxa, wali yanqhachapxarakistu Madre Tierra jall uksa tuqinakarusa. Hermano Teodoro, kunampich jaqhat'awaysna, aksa tuqiru saskayatanwa, akax autorización AJAM uksa tuqit janiw utjawaykit, sasin qhanañcht'apxarakin kullakanakasa. Bien, hermana, chiqasa mä arunxa kamisti aka jilanakaxa, kullakanakaxa siski ukax verdadaw, hermana. Porque AJAM siski ukaxa suyt'ayxiwa, janiwa ukax nayraqatar sarxaniti, concesión de minera Quriqala. Entonces, ukham manerat nanakaxa saptwa de que chiqasa awkinakan, taykanakan uraqipaxa waqaychatäñapaw, hermano. Ukhamaraki, kamisti saskixa aka kullakanakaxa, jilanakaxa saskixa. Chiqapiniwa última vez sawiyaxa, Garantía personal chiqas jupa doctor Justiniano Apaza Flores jupataki utjañapawa, hermano, justicia. Porque mä suma awkjamawa jupax sarnaqawi. Nayratpach nanaka na wawakayat uka documento, documento chhaqataw, chhaqataw. Pero uka documentosti kawkinkpachansa, hermano. Uka awsanakax, uka arusirinakax saneamiento fácil ukhama luraña, ukhama lurañ, uka jilanakax kawkinkarakpachan ukapachasti, hermano. Na sistwa, ex autoridadnakarakichi jupanaka uka amenazkapxi ukanakax. Cha uka amenazaris uka documentonak sanearamasti, entonces facilakiw saneañax sapchixay, ¿no ve? Entonces, kunrak lurapachansti, hermano. Jupanakax uka awsay autoridadakasay ukanak lurapxaspanxa, hermana. Chiqas wali colerañjamaw razonaniw aka kullakanakaxa, coleriri. Inakikpaw colerthay, mayamps mayt'awikakiwa para el doctor garantía personal por parte de los hermanos de Rosario y también de los hermanos de Pérez Abaroa. Como qhawqhaji jan wali jaqinaka utji, entonces ukaru mayt'awiris. Nada más, hermana Carla, muchas gracias por esta emisora que nos han cedido, hermana. Kunampi chhaqat'awapxasma, hermana. A ver, bien, hermana, na ukham qhanañcht'awiristjis, ukhampuniskiwa. Y uka pasat autoridadanakax sapxiw naya INRAn trabajayät, nayaxa derechos realan trabajayät. Y sullku part'awayapxaraki autoridad. Pero no han hecho nada, hermanos. Ahora como hermanos resentidos se han quedado, ahora tienen palabra. Eso no está bien, hermanos. Reflexionen de una vez, hermanos. Ya no hagan daño más a nuestro hermano Justiniano. Ahí están reclamando eso. Ya parecen un disco rayado, sacamuanaka radio tuqinaka, tutuknaqt'apta, pero nanakan janiw tiempoxa utjkänti y con paciencia ucht'awayaptwa, jichhürut kasar, jan ukax utjpanti, nayax ukham sawirist comunidad pasa siempre unidos, de pie. Ahora, como Vizcachanes, estamos en estado de alerta. Janiw nanakax hermanor dijt'apkati, kuna lurirsa, jupanak qhipaqataw sarnaqt'awayapxaxa. Uk nayax sawirista, ukhamaraki jallallt'awañ munta a mi hermana Jiliri, jupaxa nombrt'atawa, con su voto mayoritario, hermana Maruja Chávez, jumaxa wali sum sarant'asktaxa, y sigue adelante, hermana. Wali jallallt'atataw aksata, ukhamaraki los cuatro, nanaka nombrt'asiptwa, uka sarnaqt'irinaka, ukanakas ukhamarakiw jallallt'awita, inchit mayni sutipat, sutipat sirist, pero jani tiempo utjit, hermana. Ukch'ak naya sawirist, hermana, aka hermana Marujarjan, ukham mä kullakaw jupa Jiliri, hermana, ¿no? Ukat ukhamakiw aka ejecutivo uksanakatsa, ina warmiw sasa, jupanakaxa ist'añak munaxaraqapxitu, pero janiw ukhamanak luraraqapkitaspati, base nanakax nombrasipta y base siempre vamos a estar a defensa de nuestra hermana. Ukch'ak sawirist, ukhamaraki aka Radio San Gabriel jallallt'awit, wali suma aka emisorar. Hermana, jumamp kunamp chhaqat'awaysta. Walikiwa, hermana Carla, na igual agradeceme jumaru aka radio wali sikitapiniw chiqasa, fronteranakaru mistu. Chiqasa, nanakaxa, warmjamaxa, respaldasiptwa, mama Jiliri, chanchitax irpxart'aski kullaka Maruja Chávez, juparuxa, nayax wal, juparux felicitawita, porque warminakkamaxa, valorasiñsnarakiwa. Awis ratuxa, machismo juthakipuniw kawkhansa, hermana. Ukaxa janiwa, jiwasatakix askiyäxiti, porque warminakaxa, mejor pensamientonïtanwa, kawkirus mantrantsnawa, hermana, janiw jasq'arañ utjiti, kunapachatixa nayraxa jiwasarux jisk'achistan, jichhaxa janiw ukax utjañapat, hermana. Entonces, nayaxa kullaka Maruja nayraqatar sarantaskakim, ukhamaraki hermano Justiniano, jumas inas rat isch'ukiskaraksta, jumasa, anchitaxa, wali jumax kusisim, jan jumax llakisimti, porque aquí está la mayoría, mayoría de ayllu pasa jumampix sarxart'aski, hermano. Uk nayax sawañ munta, gracias, hermana Carla, narux micrófono mayt'ata, qhipuru purt'anipxarakay, hermana. Kunampich, hermano, tukjat'añat, sawañan, ukhamax. Bueno, hermana, nax siristwa, garante abogadataki, inchipan, porque divisionismo utji pasanxa. Mayni mä qhawqhäqikiw utji. Uka dividipx aka radiorus jutappachaw, seguramente. INRArus sarapxi, ukhamawa. Ukat yast, no sé, tramitapchi, jupanak inas tramitapchi, simplero, ¿no? Ukhama parlapx khurinxa. Parlaxapx janiw walïkiti. Ukat división, mä qhawqhäqikiw división, inchiski, ukat nax garantiymanirist, amenazat, kunjamsa amenazxani mä jaqiru, ¿no? Walik, hermano. Amenazapxi, ukat yasta, ukax janiw walikiti. Walik, no, walik. Garantía utjañapawa. Ukhama. Walik, hermanos, walik, buen purt'anawayaptax instancias correspondientes utjaraki uksa tuqit yatiyañataki, garantía ukatak mayañatakisa, nicha, kuna jan walt'äwi utjañapatakisa. Hermano Teodoro Rubén, muchas gracias, hermana, muchas gracias, hermano. Muchas gracias, hermano. Akxarunaka